Agoeie en wolkom by it muzikale doarpsplein fan Fryslân. Hjoed mei optredens ûnder oaren fan De Kast yn ferbân mei hun tritichjierrige jubileum. Mar we ha mear, de Kilkennys út Ierlân en we ha ek noch spyljen FOD, oftewol Fistful of Dirt. En we begjinne mei Rachel Croft. Trouble's in the wind, never be too long until she's come again. For she kissed a hurricane, now she got the spirit of a runaway train. Ooh, so it goes, so it goes. Mm, so it goes, so it goes. This place wears you down, never getting far inside a one horse town. Well, you could have been someone, wanna take you with her, but you will had gone on. So it goes, so it goes. Mm, so it goes, so it goes. And she said, Forgive me, Father, this life it's not for me. Sure as the water somehow finds its way right back to the sea. I would stay, but I would fade, and my courage set me free. I know it hurts you so, you gotta let me go. Thought you heard her name rising from the dust out on the open plain, screaming at the sky. Now it comes a moment of a do or die. So, so it goes, so it goes. Ooh, so it goes, so it goes. And she said, Forgive me, Father, this life it's not for me. Sure as the water somehow finds its way right back to the sea. I would stay, but I would fade, and my courage set me free. I know it hurts you so, but you gotta let me go. Ooh, ooh, hey. Forgive me, Father, this life it's not for me. Sure as the water somehow finds its way right back to the sea. I would stay, but I would fade, and my courage set me free. I know it hurts you so, you gotta let me go. I know it hurts you so, you gotta let me go. No, no, I know it hurts you so, you gotta let me go. Rachel Croft, tsjintwurdich wennet se yn Londen. Nije wike ha we noch in wiidweidich petear mei har en sil se ek noch in live nûmer dwaan. Mar se is wer on tour, om it sa mar ris even út te drukken. Fantastysk hè, om dy jonge dame sich ûntwikkeljen te sjen. Eh, se hat al faker yn de studio west en hjoed dus wer. Um, Emmeloord, De Pein, om as krekt te wêzen, ek Súdlaren, dat sille se noch oan dwaan mei dizze tour hjir yn ieder gefal yn Nederlân, foarnaamlik ek yn it noarden. Ik gean nei in, eh, in klup dy, ja, dy wol wol in feestje fiere de kommende wiken, mag ik sizze. Want se ha in fantastyske toernee foar de boech. Eh, it giet allegear lâns de teaters en it stiet noch altyd yn it ramt fan hun 30-jierrige jubileum. Dy yntusken alwer wat fierder is trouwens. Eh, mar goed, der komt fan alles út. In moai boek noch trouwens. En miskien ek wol wat swimelje, Peter. Want je binne fan de Kast, hjoed gast hjir. Noch in bytsje werom sjen of sjoch je him foaral foarút eigentlik? Nou, ik tink, eh, ja, dit is ek te gek hjir natuerlik. We hiene hjir dat stuurt je wer útnoadige hast. Dus, eh, en akoestysk spylje, mar we sjogge ek foarút. We ha ontzettend sin oan ús eh, tour. Wurdt in folle bak, hè? Folle bak, ja. En helemaal troch it lân, it rint as in trein. Wat gean we eigentlik dwaan, Syt? 30 jier de kast. Ja, mar in protte hits of? Ja, we dogge fansels ús grutste hits. No, dat binne der neffens my wol in stik of 12 of 15 of wit ik wat. Dat binne der behoarlik wat, hè? Binne der wol behoarlik wat. It klinkt wat eigenwiis, mar... No ja, se binne der gewoan. Se binne der gewoan. Dus, no ja, en dy gean we natuerlik ferpakke. En dat wurdt in hiele moaie show. En ja, we gean se útpakken en dan pakke we ek út mei ek in pear nije nûmers. Fjouwer nije nûmers, tink ik, of we spylje. Dus dat is ek wol wer te gek om te dwaan. Dus we kinne eigentlik net wachtsje om it publyk dat hearre te litten. Hoe giet dat, jongen? Giest natuerlik by elkoar sitten en dan moatst sa'n hiele show moatst gearstalle. Binne dat noch yngewikkelde fergaderingen of ha jim dat eigentlik wol yn 'e holle eigentlik? No, ús fergaderingen wurde steeds koarter. We binne altyd hiel snel iens. En nee, dat, dit gie sa. We ha by Nico yn de studio, dêr repetearje we dan ek. En wy even op in keukentafel sitten. En dan roppe we al even wat, wat wolst spylje, wat wolst spylje. En dan komt het natuerlik de hits, mar we sowieso, wat Sytse sei, dat binne der ynderdaad aardich wat. En dan bliuwt der noch wat, in stik of tsien nûmers oer. En dêr ha we it dan even oer. En yn it teater dus dan krekt even wer oare dingen dan wat we fan 't simmer dienen op festivals. En bijvoorbeeld sa'n Gouden Bergen, wat we sa krekt spilen. Dat is ideaal nûmerke foar yn it teater. En ja, kinst gewoan hiele moaie lytse ferskes dwaan. En kinst ek dyn nije wurk hiel moai presintearje. Dus ja, der sit ek fjouwer nije nûmers yn. We binne hiel tefreden oer wat we no krekt opnaam ha de lêste tiid. In mini-CD neam ik it mar. Dat is acht nije nûmers. En ja, it is, we hiene folle mear spul, mar ja, we zijn door echt mei seleksje acht stiks. En no, dêr spylje we in pear fan op dizze tour. Ja, we ha ontzettend sin om dat te dwaan. We ha natuerlik dat grutte ding dien yn it AFAS. Twa jier wer werom. En toen soene we los. Mar no dogge we eigentlik it, in bytsje itselde, mar dan yn it teater. Dus elke kear is it wer in grut gebeuren. Fantastysk man. Ik gean even nei Nico ta, de drummer. Hast noch steeds deselde beleving as nei sa'n live optreden rydst yn buske of auto, hoe ek? Dan tinkst, ja, ik mei wer. Nou, zeker. En we hebben natuurlijk heel lang konden we niks in die coronatijd. Hè. We zouden eigenlijk dit al in 2020 doen natuurlijk, deze tour. Dus we zijn blij dat we weer mogen. En ik vind het ook heerlijk om lekker vaak achter elkaar voort te spelen. Dat vind ik heerlijk. Kan maar niet vaak genoeg. Ja, hè? Ja. Echt lekker live spelen. Jildt dat foar dy ek? Ja, dat klopt. Ja. Het is eigenlijk weer terug naar waarvoor ik in de muziek gegaan ben. Spelen, spelen, spelen. Spelen, ja. En it leafst foar publyk dus? Ja, zeker natuurlijk. Je wil altijd laten horen aan een groter publiek wat je aan het doen bent. Nije nûmers, giet jim dat no makliker ôf of net? Of makket it noch steeds net safolle út? Of hoe giet dat eigentlik? Om it te skriuwen? Nee, bijvoorbeeld, ja. Nou ja, wij zijn sowieso hebben wij de luxe in deze band dat wij schrijven alle vijf. Dus wij hoeven maar allemaal maar een paar liedjes in te leveren en dan heb je al een cd vol. Dus, Wel lekker praktysk. Ja, dat is heel praktisch, ja. Ja. Ah, moai man. No ja, de toernee giet los. Mar der gebeurt Syb noch folle mear mei jim. Der komt ek in boek út, hè? Ja, we hebben Harry de Jong, dy hat in prachtige, of prachtich, wit ik eigentlik net, mar dy hat in boek oer ús skreaun. Hast it al lêzen? No, ik ha it al, ik ha it al lêzen, ja. It is, wy hat ús alle fiif hat er ús ynterviewd en dêr is, ja, dêr is gewoan in bysûnder boek út ûntstien en dat komt it oare jier út. En ja, dat is it earste kastboek mei wat foto's en sa derby. Dus ja, dat is toch, it is wol moai, hè, dy 30 jier, al dy levens fan ús, mar ek fan ús fans en de minsken dy't ús folge ha, dat is allegear feroare. En bin begûn yn in tiid dat it kompleet oars wie, it cd-tijdperk. En dat is wer in hiele oare tiid. Dus it is moai om dat te lêzen allegear, wat der gebeurd is en hoe't wy dy, ja, dy echt dy topjierren, sis mar, hè, dy suksesfolle jierren, dat we oeral top wienen, om te sjen hoe't wy dat beleefd ha. En dat is hiel ynteressant yn it boek. Hoe sit it 30 jier, Sytse? Begjinne de herinneringen te ferfagen of is alles noch skerp? No, we ha in soart kollektyf geheugen. Nee, dat wat ien net mear wit, dat wit de oare noch wol. Dat is net selektyf. Nee, mar mei mekoar dan witte we de ferhalen wol wer, ja. Sit ik te springen, lekker spylje, want jim dogge net in pear, mar ek in hiele protte yn ien kear eigentlik, hè? Ik leau 22 of 23 optredens. Noch dit jier, hè? Noch dit jier. Dus 28 desimber is de lêste yn Harmonie. We begjinne yn Emmeloord. Dat is nije wike freed, nije wike sneon. Drachten komt noch? Ja, Lawei yn Drachten. Dat is dan eigentlik de première. En hartstikke útferkocht, dus dat is super. Ik leau dat der yn de Harmonie dan in pear kaarten binne, mar dat giet ek super hurd. Dus wy kinne net wachtsje. Brâne! Brâne! Yn Veldhoven binne noch kaarten. Dus dat de minsken echt helemaal... Alle Friezen der graach hinne. Man, it is wat flau, mar noch 30 jier wat my oanbelanget. Goed, sjoch mar hoe fier jim komme. Dat soe wat wêze trouwens. Nou, waarom net? Ja. Ik bedoel, Dan ben ik nog maar 86. Dus, Ah, dan is de techniek ik weer verder. Dan kist ik zo het podium op. Zus van u is grote helder iets gratis, maar die ik 86 speelde ik nog, zong ik nog steeds. Nou ja, en ik denk ik voor even nog een Willie Nelson of zo. Zeker, zeker, ja. Gaat wel goed komen, mannen. Ja, en ze gingen hier ook optreden. Daar ben ik heel blij mee. Live in Orwin, De Kast. De contouren in het land ben verrode door de tijd. Het is deze goede veld. En ik weet mijzelf geen riet. In een doolhof van emoties gaat de tijd om mij voorbij. Ik ren door de paden, weet ik jet iets rond mij daar. De hinders in het veld, de moenen op het dik. Ze binnen er net meer, het is net meer gelijk. Ik zocht weer aan de beelden, maar dat stond er net meer wist. Is er een grote leegte? Ik viel een groot gemis. En het liek het krekt dat ik daar bij jere ken. Het liek het krekt dat ik in het verleden ben. In het hand van mijn gevoel zal ik daar niet vergeten. Het hand van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik bij mij dat laatste koe. Van na de eerste dag. De woorden uit die brief zijn in mijn holle skreun. Ik dwaan je terug de jaren. Net heb ik verdreun. Het is als de wind mij wjukken jouwt. Bij ondijd tikken docht. Dan zoek ik naar de lucht. Tussen de wolken wordt het lucht. En liek het krek dat ik daar bij je ken. En liek het krek dat ik in het verleden ben. In het hert van mijn gevoel zal ik daar niet vergeten. In het hert van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik bij mij de laatste koe. Vanaf de eerste dag zoek ik mijn verdriet naar de hemel roepen worden. Om daar waarom te krijgen is niet mij te volgen. In het hart van mijn gevoel zal ik daar niet vergeten. In het hart van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik bij mij de laatste koe. Van na de eerste dag. De weg is vrij, de tijd is van mij. De wereld draait door en ik ben erbij. Telkens als ik stil stond, als ik afvond die het lag. Als ik niet terugkom, zelfs de afgrond voor me zag. Wist ik dat ik weg kon en dat ik sterk stond, het lag in mijn hart. De tijd is van mij, ik leef in het nu. De weg is vrij, de tijd is van mij. De wereld draait door en ik ben erbij. De tijd is van mij, ik leef in het nu. De weg is vrij, de tijd is van mij. De wereld draait door en ik ben erbij. De zon staat hoog aan de hemel. De dag glijdt langzaam voorbij. Soepel neem ik iedere horde. Kansen keren de tijd. Als het maanlicht straks zal schijnen en ik mijmer over de dag, zal ik in het schemer verdwijnen. Sluit ik mijn ogen met een lach. De tijd is aan mij. Ik leef in het nu. De weg is vrij. De tijd is van mij. De wereld draait door en ik ben erbij. De tijd is van mij. Ik leef in het nu. De weg is vrij. De tijd is van mij. De wereld draait door en ik ben erbij. De tijd is van mij. De tijd is van mij. Ik zag een man die zich liet leiden door wat een ander had gezegd. Zich verschuilen achter kreten, overtuigen maar onterecht. Hij hoefde niet te denken, dat werd voor hem gedaan. Als hij weer voor een keuze kwam te staan. Hun omzet bleek te werken, ze spraken duidelijke taal. Gevoelloze harde woorden, verpakt in een mooi verhaal. Je zag hem lopen door de straten, met zijn vrienden op één lijn. Vanaf nu zou hij voor altijd iemand zijn. Want ze gaven hem het uitzicht op een toekomst en een doel. En een heuvel om op te wonen en in zijn tuin een luie stoel. Maar bij de Gouden Bergen, daar is hij nooit geweest. Want het einde en de twijfel kwamen eerder dan het feest. Hij werd kwetsbaar op zijn zetel, maar wilde leven als een vorst. Verdwaasd door al de luxe en door het lessen van zijn dorst. Hij stond op eenzame hoogte, op een pilaar van macht en angst. En als een roofdier, zo bewaakte hij zijn vangst. Ze gaven hem het uitzicht op een toekomst en een doel. En een heuvel om op te wonen en in zijn tuin een luie stoel. Maar bij de Gouden Bergen, daar is hij nooit geweest. Want het einde en de twijfel kwamen dan het feest. Want ze gaven hem het uitzicht op een toekomst en een doel. En een heuvel om op te wonen. En in zijn tuin een luie stoel. Maar bij de Gouden Bergen, daar is hij nooit geweest. Want het einde en de twijfel kwamen eerder dan het feest. Bij de Gouden Bergen, daar is hij nooit geweest. Want het einde en de twijfel kwamen eerder dan het feest. De nacht is voorbij, de zin is vrij om heeg te keren. Aan zit de dij, de moon is te nij om stil te staan. Het leven wie wrang, het wacht zin te lang, maar het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee, weer bang, het hoeft niet meer. De zil geen dij beginnen. Dat ik net bij die ben. Geen hoever is rennen zonder zee. Ja, mij die hond, ja, mij die het, als dat het doos mijn mij. Hier is mijn hond, hier is mijn het, jou mijn steen om daar. Lang wie het kan, en zuster, als komt de dij, vindt het lucht zien wij. In een nije dij. Ik kwam net uit de rie, het baan dat ik hier, het wie zonder eind. De tijd die er wie, het het dat ik hier, het wie verzijn. Want ik ga mij al dat joen, met zelfs in dat voen, begin op een nij. Ja, de liefde had woon, van mensen woon, maar voel vrij. De zil geen dij beginnen. Dat ik net bij die ben. Moai, om De Kast. Ja, ja, mear as 30 jier ûnderweis wer ris even oan it wurk te sjen. Moai ek om se wer yn eh, de studio te treffen. Uh, sy gean dus de teaters yn. In oantal binne dus al útferkocht. Sjoch foaral ek even op de site fan De Kast hoe it allegear komt. Mar uh, kin je mear as oanriede. Uh, en De Kast is natuerlik in absolút begrip. En as we it toch oer begrippen ha, um, seker by Omrop Fryslân, Douma en Douma, dat wie in begrip yn dizze provinsje. Uh, twa broers makken muzyk, mar mei faak ek wol wer in knipeach. Prachtich leuke tekst, in bytsje kabaret-achtich. Helaas, ien fan de beide bruorren libbet net mear. Uh, dy is al in hiele tiid lyn ferstoarn. Mear as tsien jier wie uh, Theo Douma helaas as earste dy't ja, der net mear wie. Syn broer is der noch wol, Wim Douma. En syn weduwe ek. En dy sit hjir by my op de bank. Marion Lohman, moai datst der bist. Wolkom. Praat even yn de mikrofoan as wolst. Ja. Doch ik? Doch je net daagliks. Nee, um, de reden dat we it even oer Theo ha, want dy is der dus net mear, uh, um, is ja, jim, jim ha it inisjatyf naam, dat soe ferline jier al, om syn tsienjierrige ja, stjerdatum te betinken, mei ik it sa sizze? Ja, zo, zo, eh, zo kan je het zelf zeggen. Eh, het, weet je, Theo is een, ja, een lieve, leuke, humoristische man. En en die muziek, ja, dat was gewoon prachtig. En dan is het mooi om te herdenken dat hij dus zoveel jaar geleden is overleden. En dat hij eigenlijk nog best wel in Friesland leeft. En dat is wel heel mooi om te zien. En dat is natuurlijk mede dankzij zijn broer Wim. En de oud-bandleden Swanet en Eri. En mijn jongste zoon Wessel, die timmert ook wel aan de weg in de muziek. En eigenlijk nu heb je Douma Douma 2.0. Want Wim en Wessel spelen ook wel samen. En het is ook mooi om te horen dat Wessel dan die nummers van Theo speelt en zingt. Dat is echt heel mooi. Hoe lang ha dy beide bruorren nou spile mei syn beiden? Nou, Wie een lange eigenlijk periode neffens my, hè? Ja, en ze komen natuurlijk uit één gezin. Dus heel vroeger speelden ze ook al samen. Maar zeg maar, nou, 25 jaar dat ze wel samen gespeeld hebben. Dat, hè, je had Oremus en later Douma en Douma. Ja. Ongelooflijk begrip, absoluut ek, yn de provinsje. Komme der minsken noch steeds mei reaksjes op wat se dienen destiids? Ja, want hè, dus, de muziek werd ook nog steeds bij Omroep Friesland gedraaid. En ja, dan zeggen mensen wel, oh, we hebben het weer op Omroep Friesland gehoord. Nou, dat is natuurlijk heel erg leuk om te merken. En dus we dachten ook van, we moeten zo'n in memoriam concert gaan geven. En nou, mensen welkom. Zaterdag 19 augustus, 19, 19 november, dus volgende week zaterdag. En het is in het dorpshuis in Rottevalle. En Theo was natuurlijk ook, hij was huisartsmuzikant eigenlijk. Hè? Dus ja, heel veel patiënten kwamen vroeger. Nou, misschien komen die ook wel weer ja, naar het concert toe. Dus, Het soe we al zijn earder, hè? benieuwd. Het soe ferline Ja, jier al. ja, maar ja, om begrijpelijke reden is dat toen niet doorgegaan. Dus we zeiden, we gaan het niet afblazen, we gaan het gewoon dit jaar doen. Wie het echt een ding fan dy beide bruorren? Of jo as frou, krige je der protte fan mei? Gong je wol mei bygelyks? Of? Ja, en ze oefenden altijd één avond in de week bij ons thuis. Dus we hadden een soort muziekkamer. En ja, dat was altijd. Dat ging ook altijd door hoor. Als er verjaardagen en zo. Nee, ze moesten oefenen één keer in de week. En Irie en Swanet kwamen dan ook vaak mee. Maar ze gingen ook op een gegeven moment samen optreden. Omdat dat eenvoudiger is met een duo dan met zo'n hele band altijd. Ja, het is wat praktysker, hè? Ja. En wat makliker. Je kin der gewoan hinne ride. Dy humor fan dy man, kaam dat by beide wei? Of wie dat Wim of Theo? Ja, nou, Theo is iets meer humoristisch. Want hè, Wim zijn nieuwe cd's zijn prachtig, maar iets minder humor daarin. Dus dat kwam iets meer bij Theo vandaan. En ook op het podium, hè, dan hadden ze een, ja, daar was hij ook cabaret bezig. En dat was ook erg leuk om te zien. En ja, het was altijd ook wel lachen tussendoor. Ja. Ja, je mist hem natuurlijk. Tuurlijk. Ja, Ons begin net zo'n in memoriam concert organiseren. Nee, dat is ook natuurlijk. zo. Aan de andere kant, ik ben 37 jaar bij hem geweest. Leuker, lievere man uit Friesland was er niet. Dus dat moet je ook, ja. En hij zit natuurlijk in je. Ja, begint ook helemaal te stralen. Ik snap het helemaal. Nou ja, aan de andere kant ook wel wat beladen dus. Alles, oh, de ferskes komme straks wer op. Of Ja, maar ja, die draaien we ook nog wel Ja, regelmatig. dat dus hast yntusken wol in plakje, jong. Ja, zeker wel. Ja. En je wist natuurlijk dat Theo zou overleden. Hè? Hij is 10 jaar ziek geweest. Reuma in zijn grote gewrichten. En 2,5 jaar had hij kanker. En toen het ontdekt werd, was het al uitgezaaid. Dus je wist ook dat hij zou komen te overlijden. En dat is toch anders dan dat je ineens je weduwe wordt. Ja. It feestje komt deroan. Noch ien Ja. kear. eh Rottefalle dus. Ja. Nije wike, de 19e. Ja, om 8 uur in het dorpshuis. Hartstikke moai. Nou, en allinne mar Douma en Douma nûmers nim ik oan, of net? Ja, en Oeremus nummers. En hè? Oeremus, ja. En ook misschien nog een paar nieuwe van Wim en een paar nieuwe van mijn zoon Wessel. Dus helemaal leuk wordt het. Wy gean ek noch wiidweidich oer praten mei Wim Douma, dy't der gelokkich noch is. Dan yn in oere ien op ien. Dat kinne jo op de radio yn ieder gefal meikrije. Mar it stiet ek al op youtube.com/noardewyn by de ien op ien podcast petear. Dus witte jim dat even. Alfêst in hiel soad plezier. Ik fyn it hiel moai dat jim Theo yn ieder gefal noch wer even de oandacht jouwe dy't hy toch wol fertsjinne. Jim kinne der dus hinne, de 19e. Sukses. Dank u wel. En bedankt voor het aandacht geven. Altyd wolkom, altyd wolkom. En wy gean troch mei muzyk út Ierlân wei. Ja, se binne wer on tour. Dit binne de Kilkennys. All right, everybody, let's see those hands up now. Yeah. That's it. Yeah. Woo. Let's go Friesland. Let's go. One, two, three, go. Ja, se binne der wer. Davy, Tommy, Mick en Josh, de Kilkennys. En hoe faak hawwe se yntusken al net yn útstjoering hân. En wat bin ik bliid dat se der wer binne. Guys, happy to see you again here in the studio. Ik gean even by Davy stean. How you doing, man? I'm in good form, yeah. It's been way too long, 3 years, I think. It's too long. What did you do by the, during the pandemic? Relax. That's what I did. And nothing? Nothing else. No, Could you play? Could you practice? No, we made some videos online, and we kept ourselves busy that way. But it was boring. It's not a real deal, isn't Wasn't it? the real deal. We did some shows with no audience, not even close. And even here, it's great to be back live, and good to be back in the studio. How are you? Yeah, great. Yeah, I'm happy to invite bands and see you playing, man. Did something change of your what you play and how you play by the years? Well, the biggest difference since we were here last is this man over here. This man is from the west of Ireland. His name is Josh O'Loughlin, and he brought his banjo, bouzouki, and a load of songs with us. So Josh is the new kid in town. How are the lads? How are they? Yeah, are they nice guys? They're fine. I get on with them anyway. Did you already play in other groups before this? I actually toured Holland with the Furies before I played with the Kilkennys. It's a small world. I know, yeah. But these guys are okay? Fantastic. Hy is nij, ynderdaad. En hy hat earst by de Furies noch spile. Mar hy is no it fêste lid hjir fan de Kilkennys. Einlik binne se wer los. Ek yn Ierlân hat it natuerlik in pear jier stillein fanwege de pandemy. Mar gelokkich binne se wer on tour. You now do a couple of gigs in Holland and then you go back to Ireland or do you do Europe? Yeah, we've been playing mostly Europe since we came back on the road. So we do a lot of shows in the Netherlands. I think we have 26 altogether. We just came from Germany and before that was Denmark. So back on the road. The Kilkennys are back on the road. Happy to be back here in Friesland and the Netherlands. So And still very popular. Well, after 2 years, you think, do we give up the band? Will audiences come back? Do they remember us? Do they remember the songs? Who are the Kilkennys? But listen, we're about six, seven shows in. They've all been great so far, and we're looking forward to the rest of the tour. And other plans? You're gonna maybe a studio, records, or just playing and playing? Yeah, we really need to get a new album done. We started one before the pandemic. We're like three or four songs in, then it got shut down. And now we're trying to get back into the studio, but it's difficult when you're on the road. So that's the next job that we need to get done. If you look at your audience, it's old, but also young people, isn't it? Yeah, well, Josh mentioned the Furies, but of course the Dubliners played here for years, decades, 40 years, I think, and they had a big following. And 40 years ago, that following would have been young. Now they're a little bit older, but maybe they're bringing their kids. The new generation, isn't it? Generation, so we're getting young and old. We're getting a mix of everybody. How is that in Ireland? In Ireland, we haven't played much in Ireland this year. We've mostly been in Europe, but we'll be getting back to Ireland for Christmas. That'll be Christmas party and all that stuff. Never tired of touring? I'll never say never, but it's good to be back on the road. That's all I'll say. Good to have you back on the show. Se geane noch in pear nûmers spylje, mar ik sis earst even dat se Oldenzaal, Balk, Snits en ek Hoofddorp noch gewoan dogge. Ja, it iene is wat fierder fuort as de oare. Mar benammen Balk, dat wurdt in geweldich optreden, kin ik je no al fertelle. Sjoch even op de site fan de Kilkennys hoe let en hoe't jim dêr komme moatte. Mar yn ieder gefal binne se dus drok dwaande mei de toernee en se komme ek werom. Kilkennys, live yn Noardewyn. As I walked by the dockside one evening so fair to view the still waters take the salt air, I heard an old fisherman singing a song. Oh, won't you take me away, boys, me time is not long. Wrap me up in me oilskins and blankets, no more on the docks I'll be seen. Just tell me old shipmates I'm taking a trip, mates, and I'll see you someday in the Fiddler's Green. Now Fiddler's Green is a place I've heard tell, where the fishermen go if they don't go to hell, where the weather is fair and the dolphins do play, and the cold coast of Greenland is far, far away. Wrap me up in me oilskins and blankets, no more on the docks I'll be seen. Just tell me old shipmates I'm taking a trip, mates, and I'll see you someday in a Fiddler's Green. And when you're in dock and the long trip is through, there's pubs and there's clubs and there's lassies there too, where the girls are all pretty and the beer is all free, and there's bottles of rum growing from every tree. Wrap me up in me oilskins and blankets, no more on the docks I'll be seen. Just tell me old shipmates I'm taking a trip, mates, and I'll see you someday in the Fiddler's Green. Now I don't want a harp nor a halo, not me. Just give me a breeze and a good rolling sea. I'll play me old squeeze box as we sail along, and with the wind in the rigging, sing me a song. Wrap me up in me oilskins and blankets, no more on the docks I'll be seen. Just tell me old shipmates I'm taking a trip, mates, and I'll see you someday in the Fiddler's Green. Wrap me up in me oilskins and blankets, no more on the docks I'll be seen. Just tell me old shipmates I'm taking a trip, mates, and I'll see you someday in the Fiddler's Green. Oh, the summertime is coming, and the trees are sweetly blooming, and the wild mountain thyme grows around the blooming heather. Will you go, lassie, go? And we'll all go together to pluck wild mountain thyme all around the blooming heather. Will you go, lassie, go? And if my true love she were gone, I would surely find another where the wild mountain thyme grows around the blooming heather. Will you go, lassie, go? All together. And we'll all go together to pluck wild mountain thyme all around the blooming heather. Will you go, lassie, go? Oh, the summertime is coming, and the trees are sweetly blooming, and the wild mountain thyme grows around the blooming heather. Will you go, lassie, go? All together now, let's say. And we'll all go together to pluck wild mountain thyme all around the blooming heather. Will you go, lassie, go? One for the road, let's hear it. And we'll all go together to pluck wild mountain thyme all around the blooming heather. Will you go, lassie, go? Will you go, lassie, go? Play us another one, play us another one, play us another one, play. Play us another one, John. Fiddler John, they say he's a crazy. He knows better, but he won't say. And every day they see him a sitting there, dear old John just fiddles away. He won't listen to your questions, he'll just answer yes or no. And if we take the time to listen, he'll play a tune before we go. John, John, play us another one. John, John, play one more. John, John, play us another one. John, John, play one more. Some tell of when Johnny was a soldier, he was gone for many's a year. And he came back with a fiddle in his haversack, broken memories cost him dear. John, John, play us another one. John, John, play one more. John, John, play us another one. John, John, play one more. Saturday nights and John is a welcome, brandy wine are all in store. Soon the dawn is fast approaching and still they ask for just one more. John, John, play us another one. John, John, play one more. John, John, play us another one. John, John, play one more. John, John, play us another one. John, John, play one more. John, John, play us another one. John, John, play one more. John, John, play us another one. John, John, play one more. John, John, play us another one. John, John, play one more. Moai om de freonen út Ierlân, de Kilkennys hjir wer even te sjen. Eh, fantastyske kearels mei goede muzikanten. Uh, se binne wer op toernee, se komme ek noch faak werom hjir yn Fryslân en, eh, en de rest fan it lân trouwens. En nou, ik probearje se elke kear seker wer yn de studio te krijen. Nou, fan de iene goede live band nei de oare. FOD sil aanst foar ús optrede. Mar we prate earst even in piipfol mei se. Dat stiet foar Fistful of Dirt. En ien fan de minsken, de leden, dus de sjongeres Minke. Moai datst der bist, Minke. Nou, dankjewol. Ik fyn it moai om hjir te wêzen. Of wy fine it moai om hjir te wêzen. Ja, wa is wy? Stel se even foar. Ja, sil ik se even foarstelle. Arnoud Arkebout op toetsen. Ja, dikke fitte Hammond. Hè? Ronald Jonker, basgitaar. Dêr stiet er. Op de drums Joost van Soest. Nou, wat dizze man is, wit ik net eigenlik. Rick Meijer. Rick Meijer op gitaar fansels. Hartstikke moai. Even oer dizze band, wat, hoe binne jim by elkoar kaam? Wa syn idee wie it? Nou, ja, wa syn idee? Ik, nou, Is it spontaan ûntstien? Nou, Rick en ik, wy woenen wol eigenlik tegearre yn band ek. Hè, dus toen hawwe we sein fan ja, wat, hoe, hoe dogge we dat? Wat foar muzyk wolle wy spylje? En toen hawwe we der wat minsken by socht en dan binne we begûn foardat corona ús oerfoel. Nou, dit spilet al even, hè? Ja, ja, we bestean al hiel lang. Allinne mar top, top optredens hân al. Allegear útferkocht. Allegear útferkocht. Folle salen, wolst net witte. Oh, jonge, jonge, jonge. Ja, yn ús dromen. Mar we binne no toch eigenlik los. Dus, en no stean we hjir by dy, dus prachtich. Ja. Hoe is it om mei de ferkearingen yn in band te sitten? Nou, dat giet op sich foar my. Moatst oan de jonges freegje dy't mei ús te meitsjen. Ja, nee, foar my giet dat hartstikke bêst. Ja. Mar wat foar nûmers wolle jim mei? Wat is it idee erachter? Nou ja, it idee erachter is dat wy de net geijkte covers spylje wolle. Hè? De echt nummers dy't we hielendal te gek fine. Dat, dêr, dat, dêr is it mei begûn. Mar no binne we al safier, sis mar, dat wy eigenlik fine dat wy dat soart nûmers ek wol skriuwe kinne. Eigen wurk dus? Eigen wurk dus. En mei dizze groep, sis mar, dy't sa't hjir no stiet, binne we dêr mei begûn en dat slagget aardich. Hoe is dit foar dy? Want ik bedoel, do rinst der yntusken ek al wer in tiidsje by. Dit jout ek wer enerzjy, tink ik, hè? Ja, seker. En wat ik foaral hiel fijn fyn, is dat ik ûnderdiel bin fan de band no. En dus gjin minke mear hyt of mink mear hyt. Nee, wie faak al wol solo mei band derby, mar no bist gewoan in ûnderdiel fan. Ja, dat woe ik graach. Dat woe ik ek hiel graach. En dat jout my in hiel fijn omslutend gefoel eigentlik. En dat sjongen, dat bliuwt lekker, hè? Ja, ik fyn it prachtich, noch steeds. En ik soe wat, ja, jierren wer werom, ik hie skjin myn nocht, ik woe eigentlik hielemaal net mear. Ja, toen trof ik Rick. Ja, nou ja, je wit al even dat hy gewoan ferskriklik moai spylje kin. Grut fan fan Rick. En doe kinst moai sjonge. En ja, ik waar sjonge en tenminste, ik doe myn bêst. Ja, sa is dat wat ûntstien. Ja, dat priuwt altyd net mear. Eigentlik kin ik net sûnder. Goed zo. Goed om te hearren. Moai om te binnen. Wolkom allegear. Nogmaals, wat wurdt it earste nûmer dat jim spyljen geane? It earste nûmer is Man Sized Job. En moat ik noch sizze Fistful of Dirt of FOD? Hiel graach FOD. Live yn Noardewyn. Now you go around talking, say he's young enough to be my son. Oh well, you can't blame him. You got your job half done. Well, you're telling everybody I rocked the cradle. Ooh, what a cradle I rocked. You gotta get out the way and let the boy do his man-sized job. When you had what he got, he didn't know what you do with what you have. You put the blame where it belongs. I know you feel real bad. Well, if the groove don't move, I'm not the type that sit around and moan. Oh no, no. You gotta get out the way and let the boy do his man-sized job. Well, he's young enough not to be old-fashioned. Now he's old enough not to be naive. Well, he's old enough, got a whole lot of action. Old enough to know just how to please me. Oh, well. You're telling everybody, baby, how you make me feel. You see, time is moving on, honey. You're the one standing still. Well, you're telling everybody I rocked the cradle. Ooh, what a cradle I rocked. Oh, you just get out the way and let the boy do a man-sized job. Oh, get out the way and let the boy do his man-sized job. Well, oh, get out the way and let the boy do his man-sized job. You keep on running from me, baby, 'cause you know there's no place to hide. You see the stripes across my face, 'cause there's no hiding place here behind your smile. I tell you to go ahead and take it. No time to fake it. It's getting hard for you, baby, but you don't come knocking on my door. I'll let you scream, dream, and suffer. You know it, you'll never be back for more. I tell you to go ahead and take it. throw them up. I gotta get up, I gotta move on. Oh, my standards high. You keep me going right to another. Just look me in the eye. Well, I got my war face, I got my war face on. I got my war face, I got my war face on. You gotta treat me like a queen, long lasting and mean. Well, baby, baby, come on. No time to fake it. Go ahead and take it. No time to fake it. Go ahead and take it. I got no money in my pocket and I may not be a beauty queen. I got a deal with the devil and I'll show you something that you never ever seen. I tell you to go ahead and take it. No time to make it. You see, my mind is a mess, but you don't even bother. You're guilty, I guess. You better run for cover. You got a gift of getting what you want. You get thirsty, then you drink, and you throw me up. I gotta get up. I gotta move on. Oh, my standards high. You keep me going right to another. Just look me in the eye. Well, I got my war face. I got my war face on. I got my war face. I got my war face on. You gotta treat me like a queen, long lasting and mean, baby, baby, come on. You gotta treat me like a queen, long lasting and mean, baby, baby, come on. Sun is blinding, I feel like I'm drowning, drowning in this place. Nobody sees the tears that I wasted, nobody feels my pain. I'd given all and I was getting nothing, nothing in return. Strapped and bleed, just walk and leave. Clouds are changing, you never expect it, never expect a race. Holding on to a ray of a sunlight, your mind keeps playing games. You stumble and fall and you're feeling empty if you don't walk this way again. Strapped and bleed, just walk and leave. Baby, yeah, I'm a runner, but I always feel I don't wanna. Hey, baby, yeah, I'm a runner. I just pace up and down, lonely as a tightrope walk, road walker. Hey. gekke liveband FOD, oftewol Fistful of Dirt. Mei natuerlik Minke Adema en Rick Meijer, in geweldige muzikanten. Dit wie Noardewyn, wat my oanbelanget graach oant nije wike. Moai datst derby wiest foar televyzje of de radio. En we dogge der noch ien, in live nûmer fan FOD. He's got a roof that don't leak when the rain's pouring down. He's got a place he can sleep, y'all, where I'm safe and sound. He's got a lock on the door, but he gave me the key. He don't want the floor. Nobody worries about me. His love has no strings, shackles or chains, and I'm holding on for dear life. Well, he like rolling a seven every time I roll the dice. He's got a big Oldsmobile. He's got a dog that won't bite. When he gets real, just like a thief in the night. He's got a slow burning fire. He keeps his radio low. When he gets inspired, he lets the good times roll. His love has no strings, shackles or chains, and I'm holding on for dear life. Well, he like rolling a seven every time I roll the dice. His love has no strings, shackles or chains.